Kacharli anat paphrang pon nangji pulote thanbang atum aphan BLO, FLO asai pen pajok ponvek nangji pura USUK asong pen kedamtang Phaikuni niphai 15 arni Karbi Anglong DC arideng pinpur alo kepajirdam. USUKA asong pen Karbi Anglong arlo LP school thanbang atum aphan BLO, FLO asai pen pajok pon nangji pura USUKA tiripi amei pen Karbi Anglong Deputy Commissioner Madhumati Bhagawati ACS arideng pinpur alo pajirpon. Pinpur alo along kejongpon ke LP school thanbang atum BLO, FLO arpu do pu patheloksi penang an thanbang atum ke lo thanthedet titi. Laso ajok penang an lo charli osomar atum akai kanohok dolo. Lasi LP school thanbang atum aphan prapjin pen BLO, FLO asai pen pajok pon nangpo puta pinpur alo along kejong padoponthu. Laso aphuthak prapjin pen sai dengponpo pusi DC pen lamchak chipipon. Karbi Anglong arlo LP school thanbang atum aphan BLO, FLO asai pen pajok pon nangji pura pini Karbi Anglong DC akhai pi aphan nelitum ahin pen pinpur alo pajirponlo, si bangso aphuthak prapjin pen sai dengponpo pusi DC akhai pi aphan nelitum ahin, nelitum aphan lamchak nangchipidun. আমি উচুকা এটা দলে কাৰ্বি আংলঙৰ DC উপায়ুক্ত বাইদেউক আজি এখন দাবী, এখন স্মাৰকপত্ৰ প্ৰদান কৰোঁ। প্ৰদানখন যোনটো আমাৰ শিক্ষা অনুষ্ঠান, যোনটো শিক্ষা অনুষ্ঠান, যোনবিলাক BLO, FLO, যোনবিলাক ক্ষেত্ৰত অফিচিয়েলি যোনবিলাক নিযুক্তি কৰি শিক্ষাসকলক লগাই থৈ দিছে, সেইটোৰ ওপৰত যাতে ৰিলিজ কৰিব লাগে বুলি আমি বাৰম্বাৰ অভিযোগ উত্থাপন কৰিছোঁ। সেয়েহে আজি এখন দাবী, এখন স্মাৰকপত্ৰ প্ৰদান কৰি আজি উপায়ুক্ত মহোদয়ক এখন স্মাৰকপত্ৰ প্ৰদান কৰা যায়। Havar Kehat pen Harsing Rongpi, Karbi Anglong Live.